Le soleil se couchait sur la Costa Brava comme une plaie ouverte. Et Océane sentit son cœur se fendre en deux quand la voix de son père, rauque et hésitante, résonna dans le combiné: « Viens en Espagne avec nous, ma fille. Et amène-la. » Ces mots, après 7 ans de silence glacial, étaient une lame qui tailla des lames. Un mirage dans le désert de leur rupture. Elina, levée contre elle dans leur petit appartement parisien, leva les yeux, et dans son regard brun, Océane vit l'étincelle d'un espoir qu'elle n'osait plus nommer. Et si, enfin, l'amour triomphait des ombres familiales? Océane reposa le téléphone sur la table basse, les doigts tremblants, comme si l'appareil pouvait encore la brûler. La pièce, baignée d'une lumière tamisée par les rideaux de lin, semblait soudain trop étroite pour contenir l'orage qui grondait en elle. Paris, avec ses rues bruissantes et ses cafés enfumés, avait été leur refuge à Elina et elle depuis tant d'années, un cocon tissé de rires volés, de nuits passionnées et de silences complices. Mais cette invitation, lancée comme une bouée par un père qu'elle croyait perdu à jamais, remuait les eaux troubles de l'enfance. Il a dit quoi? Exactement? Murmura Elina, se redressant sur le canapé, sa main chaude effleurant le genou d'Océane. À 30 ans, Elina portait encore cette grâce féline héritée de ses origines basques. Un mélange de force tranquille et de vulnérabilité qui avait capturé Océane dès leur première rencontre, dans un atelier de peinture à Montmartre. Ses cheveux noirs, coupés courts pour l'été, encadraient un visage aux pommettes hautes, et ses yeux, d'un marron profond comme le terroir de Catalogne, lisaient en Océane comme dans un livre ouvert. Il veut qu'on vienne tous les deux. En famille. À l'oreille de Mar. Océane prononça ces mots avec une incrédulité qui frôlait la nausée. Son père, Henri, l'homme aux épaules larges et au regard d'acier forgé dans les usines de Renault, avait rompu les ponts 7 ans plus tôt. Le jour où elle lui avait avoué son amour pour Elina. Lors d'un dîner tendu dans leur maison de banlieue, il s'était levé, le visage blême, et avait murmuré: « Ça ne peut pas être. Pas dans cette famille. » Depuis, les fêtes, les anniversaires, les appels, tout n'avait été que vide. Et maintenant, cette lettre manuscrite, arrivée comme un fantôme, revient. Océane. J'ai besoin de te voir. Avec elle. Elina se leva, graceful comme une danseuse, et s'approcha de la fenêtre donnant sur la Seine. Les péniches glissaient paresseusement, indifférentes aux tourments humains. Peut-être qu'il a changé. Les gens vieillissent. Océane. Ton père a 65 ans maintenant. La mer espagnole. Le soleil. Ça guérit les âmes rigides. Sa voix était douce, imprégnée de cet accent du sud qui chantait comme une mélodie de Piaf revisitée par une guitare flamenco. Mais Océane connaissait la peur tapie derrière ces mots. Elina avait déjà subi les rejets. Les regards en coin lors des repas de famille à Bilbao. Où sa propre mère, bigote et intransigeante, l'avait traitée de « perversion du diable ». Pourtant, l'idée de refuser n'effleura même pas Océane. C'était une chance. Un fil tendu vers l'absolution. Elles passèrent la nuit à planifier, entre baisers fiévreux et doutes chuchotés. Le lendemain, les billets pour Barcelone étaient réservés. Et une semaine plus tard, elles atterrirent sous un ciel azur impitoyable. L'air salin de la Méditerranée les enveloppant comme une étreinte ambiguë, accueil ou strangulation. L'oreille de Mars s'étalait comme une carte postale vivante, plage de sable fin bordée de pins parasols.
falaises sculptées par le vent, et ces maisons blanchies à la chaux qui grimpaient vers les collines, évoquant les villages andalous mais avec cette touche catalane fière et rebelle. La villa familiale, louée par Henri pour ses vacances, perchait sur une colline dominant la baie de Santa Cristina. C'était un mas ancien, aux murs ocre et aux volets bleus, avec un jardin en terrasse où les bougainvilliers explosaient en cascades pourpres. Quand la voiture de location s'arrêta dans l'allée gravillonnée, Océane sentit son pouce accélérer. Elina serra sa main, ensemble. Toujours. Henri les attendait sur la terrasse. Une cigarette aux lèvres. Son corps massif affaissé dans un fauteuil en rotin. À ses côtés, la mère d'Océane, Marie. Une femme frêle aux cheveux grisonnants noués en chignon, leva les yeux de son tricot. Et là, surprise, la sœur cadette d'Océane, Léa. 25 ans. Radieuse avec son ventre arrondi de 6 mois. Et son mari, un ingénieur souriant nommé Ravière. La famille au complet, comme au temps des étés bordelais, avant que l'ombre de l'amour d'Océane ne vienne tout fissurer. Ma fille, dit Henri d'une voix éraillée, se levant pour l'embrasser sur les 2 joues. Ses yeux, d'un bleu délavé par les ans, s'attardèrent un instant sur Elina. Et toi, Elina? Bienvenue. Le geste fut maladroit. Une poignée de main trop ferme. Mais c'était là. Un pas. Marie, plus chaleureuse, attira Elina dans une étreinte parfumée de lavande. Nous avons tant entendu parler de toi. Par Léa. Bien sûr. Léa, avec son sourire espiègle, murmura à l'oreille d'Océane, papa a changé? Tu verras. La mère fait des miracles. Les premiers jours s'écoulèrent dans une trêve fragile. Un balai de repas sous la tonnelle où le vin rosé coulait comme un baume. Par jour, ils descendaient à la plage, Océane et Elina, main dans la main, marchaient pieds nus sur le sable chaud. Leur rire se mêlant aux cris des mouettes. Elina, en bikini noir simple, son corps athlétique marqué par des années de yoga, attirait les regards non pas hostiles, mais curieux. Dans cette Espagne post-franquiste où l'amour libre fleurissait comme les amandiers en mars. Océane, plus pâle, ses courbes généreuses enveloppées d'un paréo fleuri, se sentait revivre. Regarde-nous, souffla-t-elle un soir, alors qu'elle nageait dans l'eau turquoise, leur corps se frôlant sous la surface. Comme si le monde entier nous appartenait. Henri observait de loin, depuis la terrasse, un verre de cognac à la main. Ses silences étaient lourds, ponctués de questions anodines. Et ton travail à la galerie? Elina? Les tableaux catalans? Ça se vend bien à Paris? Elina répondait avec grâce, évoquant ses expositions, ses passions pour le modernisme de Miro. Mais Océane percevait la tension, ce fil invisible qui vibrait entre son père et elle. Une nuit, après un dîner arrosé de paella et de chansons gitanes jouées à la guitare par Ravière, Henri attira Océane à l'écart, dans le jardin où les cigales chantaient leur hymne obsédant. Je sais que j'ai été un salaud, lâcha-t-il, les yeux fixés sur les lumières scintillantes de la baie. La lune, ronde et argentée, baignait son visage ridé d'une lueur spectrale. Quand tu m'as dit pour elle, j'ai eu peur. Peur pour toi. Pour nous. Cette société. Elle broie les différences. Océane, le cœur serré, murmura, tu m'as rejeté.
Papa. Comme si j'étais une erreur. Il hocha la tête. Une larme traîtresse roulant sur sa joue burinée. Pas une erreur. Jamais. Mais j'ai mes propres fantômes. Ces mots restèrent suspendus, comme une promesse inachevée. Le lendemain, la famille partit en excursion vers les criques cachées de la Costa Brava. Un labyrinthe de roches et d'eaux émeraudes. Elina et Océane, en queue de cortège, s'arrêtèrent pour un baiser volé derrière un pain, un baiser salé par la mer, doux comme le miel de romarin. Je t'aime, murmura Elina, ses lèvres effleurant l'oreille d'Océane. Peu importe ce qui vient. Mais au fond d'elle, Océane sentait une fissure s'élargir, et si ce voyage n'était qu'un leurre? Les jours suivants apportèrent une douceur inattendue. Marie initia Elina à la cuisine catalane, leurs mains farinées pétissant des empanadas dans la cuisine carrelée de tomates. Léa, enceinte et espiègle, confia à Océane ses doutes de future mère. L'amour, c'est fragile. Mais regarde-nous. Papa essaie. Henri, lui, se rapprochait par touche, une partie d'échecs sous l'olivier, où il laissait Océane gagner, un récit d'anecdotes sur ses voyages en Andalousie. Quand il était jeune ouvrier. Pourtant, sous cette façade, Elina percevait une ombre. Lors d'une promenade solitaire sur la plage, elle surprit Henri au téléphone. Sa voix basse et hachée, « Non. Pas maintenant. Attends que je lui dise. » La nuit du 4e jour, une tempête éclata, pas celle de la mer, mais celle des âmes. Il dînait dehors quand Léa, un peu grise de sangria, lâcha d'un ton léger, « Papa, raconte-leur l'histoire de ton ami d'enfance. Celui de Barcelone. » Henri pâlit, son couteau claquant contre l'assiette. Marie changea de sujet. Mais le mal était fait. Plus tard, seule avec Elina dans leur chambre aux murs blanchis, Océane pleura pour la première fois. Qu'est-ce qu'il cache? Pourquoi nous inviter si c'est pour remuer la boue? Elina la berça. Leurs corps nus entrelacés sous les draps de lin. La sueur perlant comme des perles de rosée. Leur amour était un feu. Ardent et pur. Mais la famille, cette entité tentaculaire, menaçait de l'éteindre. Le lendemain, la révélation frappa comme un raz de marée. Ils visitaient le monastère de Montserrat, ses pics dentelés dominant la plaine comme un géant bienveillant. Henri, essoufflé par l'ascension, s'assit sur un banc de pierre et fit signe à Océane de le rejoindre. Elina, respectueuse, s'éloigna avec Marie et Léa. Écoute-moi. Ma fille. Commença-t-il. La voix brisée. Il y a des années, à Barcelone, j'ai aimé un homme. Ton oncle spirituel, disons. Il s'appelait Raoul. C'était l'époque franquiste. Les prisons pour les déviants. J'ai fui. Je me suis mariée avec ta mère pour survivre. Et quand tu m'as parlé d'Elina, j'ai vu mon propre reflet. Ma peur. Pas la tienne. Océane sentit le monde basculer. La trahison n'était pas la sienne, mais celle du silence paternel des années volées à l'authenticité. Elle se leva, les jambes flageolantes, et courut vers Elina, qui l'attendait au pied des escaliers, son visage un masque d'inquiétude. Il m'a tout dit. Sanglota-t-elle, s'effondrant dans ses bras. La montagne, imposante et éternelle,
semblaient juger leur vulnérabilité. Ce soir-là, de retour à la villa, la famille se réunit autour d'une paella funèbre. Henri parla, pour la première fois, de Raoul, de leur nuit volée dans les ruelles de la Rambla, de la lettre jaunie qu'il gardait dans son portefeuille. Les larmes coulèrent, libres et cathartiques. Et Elina, tenant la main d'Océane, sentit un pont se tendre, non plus rejet, mais compréhension. Mais la paix était fragile. Le 5e jour, une lettre arriva anonyme, glissée sous la porte. Ton père ment. Demande-lui pour la trahison de Raoul. Elina la trouva la première, son cœur se serrant comme un poing. Était-ce Léa, jalouse de l'attention? Ou Marie, encore hantée par les fantômes? Le doute s'insinua, venimeux. Et quand Océane la confronta, Elina craqua, je ne sais pas si je peux faire confiance à cette famille. À lui. La lettre gisait sur la table de la cuisine comme une vipère endormie. Ses mots griffonnés en encre noire accusant l'air d'une menace sournoise. Elina, les yeux rougis par une nuit sans sommeil, la montra à Océane au lever du soleil, alors que la brume matinale enveloppait la baie d'un voile lacté. Regarde ça. Qui pourrait? Océane lut. Relut. Son estomac se nouant. La trahison évoquée n'était pas claire, un vague sous-entendu sur Raoul. Sur une double vie qui aurait brisé Henri. Était-ce un coup monté pour les chasser? Ou une vérité plus sombre? Un secret familial enfoui sous des décennies de mensonges pieux? On en parle à papa, décida Océane, sa voix ferme malgré le tremblement de ses mains. Elina hocha la tête. Mais dans son regard, Océane vit la fêlure, la peur d'être l'intruse. La perversion que la famille tolérait à peine. Elles descendirent ensemble vers la plage, où Henri pêchait à la ligne depuis l'aube, sa silhouette massive se découpant contre les vagues écumantes. Le sable était frais sous leurs pieds nus, et l'air iodé portait l'odeur des algues et des pins. Papa, appela Océane. Il se tourna, son visage buriné par le sel et les regrets. Il lut la lettre en silence, ses lèvres pincées formant une ligne dure. Puis, d'une voix basse, comme un confessionnal, Raoul n'était pas un saint. Il m'a trahi. Oui. Avec un autre? Pendant que j'étais en prison pour activisme. J'ai appris ça des années après. Par une lettre. Ça m'a rendu amère? Océane. Amère envers l'amour? Envers moi-même. C'est pour ça que je t'ai repoussé, pour te protéger de cette douleur. Les mots tombèrent comme des pierres dans l'eau calme, créant des cercles concentriques de vérité. Elina, silencieuse jusqu'alors, intervint doucement, mais la trahison n'efface pas l'amour. Monsieur. Elle le rend plus fort, si on ose le regarder en face. Henri la fixa. Et pour la première fois, un sourire authentique creusa ses rides. Appelle-moi Henri. Elina. Et tu as raison. Ce moment, sous le soleil naissant, fut un baume, un pas de plus vers la guérison. Mais le doute persistait. Qui avait écrit la lettre? Léa. Interrogée. Rougit et nia, ses yeux fuyant vers son ventre rond. Marie, avec sa douceur de mère blessée, murmura, peut-être un voisin? Ses ragots de village. Ravière, pragmatique, proposa d'ignorer. Pourtant, Elina sentait une ombre planer. Un regard froid lors des repas,
Un murmure étouffé. Pour conjurer le sort, Océane et Elina s'échappèrent l'après-midi vers Tossa de Mar, un village médiéval perché sur sa colline, ses remparts dominant la mer comme un château de conte. Elles louèrent un bateau à fond de verre et naviguèrent vers une crique secrète, où l'eau était si claire qu'on voyait les étoiles de mer clignoter sur le fond sablonneux. Souviens-toi de notre premier été. À Biarritz, dit Elina, étendue sur le pont, son corps luisant d'huile solaire. Océane s'allongea contre elle, leur peau se fondant dans la chaleur. Tu portais ce chapeau ridicule, et tu m'as embrassé sous la pluie. Leur baiser fut lent, profond, un rituel païen sous le ciel catalan. Les vagues berçaient le bateau, et Elina, ses doigts traçant des arabesques sur le dos d'Océane, murmura des promesses en basque des mots anciens, comme des incantations d'amour éternel. Tu es ma vague, Océane. Celle qui m'emporte sans me noyer. Océane, les yeux clos, se laissa submerger. À 28 ans, avec ses cheveux châtains noués en tresses lâches et son corps marqué par les nuits d'insomnie, elle avait trouvé en Elina non pas un refuge, mais une maison. Leur amour était une danse passionnée, parfois chaotique, mais toujours ancrée dans une tendresse qui défiait les tempêtes. De retour à la villa, la tension refit surface. Lors du dîner, Henri annonça une surprise, une soirée aux caves de Cava de Sant Sadurní, avec dégustation et musique live. La famille applaudit. Mais Elina surprit le regard de Léa un éclat de jalousie. Peut-être pour cette harmonie naissante qui éclipsait son propre bonheur conjugal. La nuit. Dans leur lit. Océane confia, j'ai peur que tout s'effondre. Que cette lettre ne soit que le début. Elina la serra plus fort, alors on fuira ensemble. Vers les Pyrénées. Ou plus loin. L'Espagne nous a donné ça, elle ne nous le prendra pas. La visite aux caves fut un interlude enivrant. Les voûtes gothiques, humides et fraîches, exhalaient un parfum de levure et de fruits fermentés. Ils burent du freixenet millésimé, doré comme le soleil couchant. Et Henri, éméché, raconta des histoires de sa jeunesse, les corridas clandestines, les amours fugaces sous les étoiles de Grenade. Elina rit. Sa main dans celle d'Océane. Et pour un instant, la famille fut unie un tableau vivant de Cocteau, où les ombres et les lumières dansaient en harmonie. Mais au retour, dans la voiture cahotante sur les routes sinueuses, Léa murmura à Ravière, c'est trop beau pour être vrai. Papa cache encore quelque chose. Le 6e jour apporta le Cao-Trao. Une randonnée vers le cap de Creux. Ce promontoire sauvage où les roches torturées par le vent évoquent les rêves de Dalle. Le groupe se sépara, Marie et Ravière restèrent en bas. Tandis qu'Océane, Elina, Henri et Léa gravirent le sentier escarpé. L'air était vif, chargé d'iode et de thym. Et la mer, en contrebas, rugissait comme une bête affamée. À mi-chemin, Léa trébucha un faux pas sur une pierre moussue et se tordit la cheville. La douleur la plia en deux. Et tandis qu'Henri et Océane l'aidaient à s'asseoir, Elina partit chercher de l'aide au village voisin. C'est alors que Léa, le visage crispé par la souffrance et peut-être autre chose, lâcha la bombe, tu sais. Océane, Elina n'est pas si innocente. Je l'ai vue. Hier. En train d'écrire cette lettre. Elle voulait tester papa. Voir s'il craquerait. Les mots frappèrent Océane comme un coup de tramontane. Henri.
Stupéfait. Balbutia, qu'est-ce que tu dis? Léa. Mais sa sœur? Les larmes aux yeux. Insista, elle m'a confié son doute. Elle a peur que tu ne l'acceptes jamais vraiment. C'était un piège? Pour forcer la vérité. Océane sentit son monde s'effondrer. La trahison pas celle de Raoul, mais celle d'Elina. Sa Elina. La femme qu'elle aimait plus que la vie. Elle se leva, abandonnant Léa à Henri, et redescendit en courant le sentier, les cailloux roulant sous ses pas comme des mensonges révélés. Le vent hurlait, et des larmes brouillaient sa vue. Arrivée à la voiture, elle attendit Elina, qui revenait avec un secouriste, son visage rayonnant d'inquiétude. Qu'est-ce qui se passe? Demanda-t-elle en voyant l'expression d'Océane. La lettre. C'était toi. Les mots sortirent comme un poison. Elina pâlit. Secoua la tête, non. Je. Léa ment. Mais le doute était planté. Une épine dans le cœur. Elles rentrèrent en silence. La tension palpable comme une charge électrique. Ce soir-là, à la villa, la confrontation éclata. Henri, soutenant Léa boiteuse, exigea la vérité. Elina, acculée, avoua partiellement, j'ai trouvé un brouillon dans la chambre de Léa. Elle l'avait écrit. Pour nous faire partir. Elle a peur que tu prennes notre parti, Océane, et que son mariage paraisse fade. Léa hurla son démenti. Marie pleura. Ravière tenta de calmer. C'était le chaos, un drame grec sous le ciel étoilé de la Costa Brava. Océane, brisée, s'enfuit vers la plage. La mer, noire et phosphorescente, lapait le sable comme un amant repentant. Elina la rejoignit, trempée par les embruns. Écoute-moi, implora-t-elle, tombant à genoux. Je t'aime. Plus que tout. Cette famille. Elle nous teste. Mais nous ne sommes pas eux. Leur baiser, salé de larmes, fut un serment, malgré la trahison de Léa. Malgré les ombres d'Henri. Leur amour survivrait. La lune veillait sur la plage comme une confidente muette. Son éclat pâle dansant sur les vagues qui venaient mourir aux pieds d'Océane et Elina. Assise sur le sable encore tiède de la journée, elle se tenait enlacée. Le corps d'Elina pressé contre celui d'Océane dans une étreinte qui défiait le froid nocturne. Les cris de la famille. Lointains depuis la villa. S'étaient tus. Remplacés par le ressac hypnotique et le chant des grillons. Comment réparer ça? Murmura Océane. Sa voix un fil ténu dans l'obscurité. Elina. Ses cheveux noirs collés par l'humidité? Répondit d'un baiser sur la tempe, en choisissant nous. Toujours. Le lendemain matin, la villa était un champ de ruines émotionnelles. Léa, la cheville bandée, évitait les regards. Confinée dans sa chambre avec Ravière qui la veillait comme un cerbère protecteur. Marie, les yeux gonflés, préparait un petit déjeuner silencieux du pain grillé aux tomates râpées. Cette PN con tomate catalane qui évoquait les racines ibériques d'Henri. Lui, assis à la table en teck, fumait sa pipe en terre. Son visage un masque de fatigue résignée. Quand Océane et Elina descendirent, main dans la main, un silence pesant s'abattit. Je suis désolé, dit Henri enfin, posant sa tasse. Pour Raoul, pour mes silences. Et pour ça.
Pour Léa. La jalousie. Elle ronge comme le sel sur les falaises. Léa apparut alors, soutenue par Ravière, son ventre proéminent la rendant à la fois vulnérable et imposante. C'était moi, avoua-t-elle d'une voix brisée, les larmes coulant sur ses joues rondies. La lettre. J'ai vu comment papa te regardait. Océane. Avec une tendresse que je n'ai plus. Mon mariage. Il est stable. Mais fade. Et Elina. Elle est. Tout ce que je ne suis pas. Libre. Passionnée. J'ai voulu vous briser pour me sentir entière. Les mots étaient un exorcisme. Un vomissement de poisons accumulés. Marie se leva. L'enlaça. Et la famille, fracturée, commença à se recoudre fil par fil. Pardon par pardon. Henri prit la parole. Sa voix rauque portant le poids des ans. J'ai aimé Raoul comme un fou. Dans un monde qui nous haïssait. Il m'a trahi. Oui. Avec un milicien qui l'a sauvé de la prison. Mais la trahison n'a pas tué mon amour, elle l'a transformé en regret. Océane. Quand tu m'as parlé d'Elina. J'ai vu Raoul en toi la beauté du risque. J'ai fui par peur. Mais aujourd'hui. Je choisis la vérité. Elina. Tu es la bienvenue. Pas comme une ombre. Mais comme la lumière de ma fille. Ces mots, prononcés sous le soleil qui perçait les volets, furent un tournant. Elina, émue, serra la main d'Henri. Merci. Pour elle. Et pour vous. La journée s'écoula en trêve, une sieste collective sous les pins, où les corps fatigués se reposaient comme après une bataille. Océane et Elina s'éclipsèrent vers le jardin, où les bougainvilliers formaient un berceau naturel. Là, allongées sur une couverture piquante de lavande séchée, elles firent l'amour lent, délibéré, un rituel de reconquête. Les mains d'Elina exploraient les courbes familières d'Océane, traçant des cartes de désir sur sa peau hâlée. Tu es à moi. Souffla Elina. Ses lèvres descendant le long du cou, vers la vallée des seins. Océane arqua le dos. Un gémissement étouffé par le bourdonnement des abeilles. Leur union était sacrée. Un hymne païen à la déesse de la mer. Et dans l'extase, Océane oublia les ombres. Les jours suivants furent une renaissance. La famille, purgée, s'ouvrit comme une fleur au soleil. Ils visitèrent Figueres, la maison de dalle, où les meubles mous et les montres fondues inspiraient des rires libérateurs. Henri raconta à Elina ses propres rêves d'artiste avorté. Et elle, avec sa passion de galeriste, promit, venez à Paris. J'exposerai tes croquis. Henri. Léa, repentante, confia ses peurs de maternité à Océane lors d'une promenade sur la plage. J'ai eu peur de ne pas être assez. Mais voir ton amour. Il m'apprend la force. Ravière, le roc silencieux, organisa une partie de pétanque où Elina, avec son œil infaillible, remporta la victoire, sous les applaudissements. Une nuit, sous un ciel constellé d'étoiles filantes, la pluie de Perséide, comme un feu d'artifice divin, la famille se réunit autour d'un feu de camp sur la plage. Henri sortit sa guitare, une vieille alhambra aux cordes usées, et chanta des chansons de Serrat, sa voix grave se mêlant au crépitement des flammes. Elina, blottie contre Océane, murmura, c'est ça, la vie.
Imparfaite. Mais vraie. Leurs doigts s'entrelacèrent. Et quand Henri entonna « Parole d'amour », Elina se leva et dansa une danse basque sensuelle. Ses hanches ondulant comme les vagues. Océane la rejoignit. Et bientôt, Léa et Marie les imitèrent, tandis que Ravière battait le rythme sur une branche. Henri, les yeux humides, observa, pour la première fois. Sa famille n'était plus une cage, mais un cercle. Pourtant, sous cette idylle, un conflit couvait encore non plus familial, mais intérieur. Océane, hantée par les révélations, doutait de sa propre force. Et si on retourne à Paris? Et que tout s'effrite? Confia-t-elle à Elina lors d'une aube solitaire, alors qu'elle cueillait des figues dans le jardin. Elina, mâchant un fruit juteux, répondit, alors on rebâtira. Notre amour n'est pas une villa espagnole, il est un phare, fixe dans la tempête. Ces mots, imprégnés de la sagesse terrienne d'Elina, apaisèrent Océane. Elles passèrent l'après-midi à peindre Elina sur une toile vierge, Océane esquissant des portraits de la famille, capturant les rides d'Henri comme des rivières de sagesse. Le 9e jour, une excursion vers Gérone apporta un nouveau voile de magie. La ville, avec ses ruelles pavées et son fleuve Ognard aux maisons colorées, évoquait un tableau impressionniste. Ils visitèrent la cathédrale, ses vitraux jetant des éclats arc-en-ciel sur les pierres millénaires. Là, dans la nef silencieuse, Henri confessa à Océane, « J'ai écrit à Raoul. Il y a des mois. Il vit à Lisbonne. Seul. Il m'a pardonné. Et moi? Je te pardonne ma faiblesse. » Océane pleura. Un sanglot libérateur. Et Elina, à ses côtés, essuya ses larmes d'un pouce tendre. Mais le vrai chaos survint le 10e soir, lors d'une fête locale à Lorey, la Sardana. Cette danse circulaire catalane qui unit les âmes en un mandala humain. La place du village bruissait de rire, de castagnettes et de l'odeur de churros frits. La famille, vêtue de blanc traditionnel, se joignit au cercle. Elina et Océane, main dans la main, tournoyèrent au rythme lancinant des flûtes. Soudain, Léa, enhardie par le vin, s'approcha d'Elina, « Pardonne-moi. » Vraiment. Elina, généreuse, l'étreignit, « L'amour n'est pas un jeu à zéro. Il grandit quand on partage. » Pourtant, au milieu de la danse, Océane sentit un malaise, un homme, ombre du passé d'Henri peut-être, les observant depuis un café. Était-ce le spectre de Raoul? Ou un ragot du village? La nuit se termina en apothéose, feu d'artifice illuminant la baie. Et Henri, émoustillé, dansant avec Elina une valse improvisée. Tu es de la famille? Maintenant? Lui dit-il. Océane, le cœur gonflé, sut que la guérison était en marche. Les derniers jours de vacances s'étirèrent comme un adieu langoureux, imprégné d'une douceur automnale qui colorait les pins de rouille et d'or. La Costa Brava, avec ses falaises érodées et ses criques secrètes, était devenue le théâtre d'une rédemption collective, un lieu où les vagues emportaient les regrets, laissant place à des promesses sculptées dans le sable. Océane et Elina, renforcées par les épreuves, s'épanouissaient dans cette liberté nouvelle. Un matin, elles partirent seules vers la calanque de Sacalta, un havre isolé où l'eau turquoise lapait des rochers polis par des millénaires. Nues sous le soleil,
Elles nagèrent. Leurs corps entrelacés dans l'embrun, riant comme des adolescentes. Imagine si on restait ici, proposa Elina. Flottant sur le dos, ses yeux mi-clos capturant les reflets du ciel. Une maison sur la colline, une galerie pour tes toiles, et nos nuits bercées par la mer. Océane, nageant vers elle, l'embrassa sous l'eau un baiser effervescent, chargé de bulles et de désirs. À 28 ans, elle se sentait enfin entière, ses doutes, ses fantômes hérités du silence paternel, s'étaient dissipés comme la brume matinale. Elina, à 30 ans, avec sa force tranquille et sa passion artistique, était son encre une muse vivante, une amante qui transformait chaque caresse en poème. De retour à la villa, la famille avait évolué. Henri, libéré de son carcan, partageait avec Elina des promenades vespérales le long de la corniche, discutant de littérature Proust et les amours cachés, Lorca et les passions gitanes. Tu me rappelles Raoul, lui confia-t-il un soir, sous les étoiles. Pas dans la trahison, mais dans la loyauté. Il aurait aimé te connaître. Elina, touchée, répondit, et vous, Henri? Vous êtes le père que Océane mérite. Courageux. Enfin. Léa, guérie dans son corps et son âme, tricotait des chaussons pour le bébé en écoutant les histoires d'Elina sur ses expositions à Bilbao. Marie, la matriarche discrète, glissait des regards approbateurs, ses prières nocturnes désormais adressées à une vierge inclusive. Un après-midi, lors d'une visite au marché de Cadaqués, où les étals débordaient de poteries gauchis et de miel de romarin, la famille acheta des ingrédients pour un festin final, lapin à la figue, fideuà aux fruits de mer, et un gâteau aux amandes saupoudré de sucre glace. Autour de la table, sous la tonnelle fleurie, Henri leva son verre, à nous. À l'amour qui guérit les fissures. Les rires fusèrent. Et Elina, les joues rosies par le vin, porta un toast en catalan, une phrase apprise en secret, à mort que vancent les tempestes. Océane, émerveillée, sentit les larmes monter, c'était la fin d'un exil. Le début d'une tribu recomposée. Mais la vraie profondeur vint dans l'intimité. Cette nuit-là, après le dîner, Océane et Elina s'échappèrent vers le cap, où les roches lunaires du creux semblaient sorties d'un rêve surréaliste. Assises sur une pierre plate, face à la mer infinie, elles parlèrent des futurs des voyages en Toscane, des enfants peut-être adoptés, d'une vie tissée de couleurs et de passion. Tu m'as sauvée, murmura Océane, sa tête sur l'épaule d'Elina. Pas de mon père, mais de moi-même. De la peur d'aimer trop fort. Elina, caressant ses cheveux, répondit, et toi? Tu m'as appris la patience. L'Espagne nous a donné ça, un miroir pour nos âmes. Le jour du départ arriva comme un crépuscule doux amer. La villa, vidée de ses rires, résonnait d'adieu. Henri serra Elina dans ses bras. Un geste paternel et ferme, reviens quand tu veux. Porteuse de toile ou de vérité. Léa, émue, offrit à Océane un bracelet tressé de fils colorés, pour te rappeler que les sœurs se réparent. Marie glissa un pot de confiture maison dans leur bagage, avec un baiser parfumé de lavande. Dans la voiture descendant vers l'aéroport de Gérone, Océane et Elina se tenaient la main. Le cœur léger. La route sinueuse, bordée de cyprès sentinelles,
menait non plus vers l'exil, mais vers un horizon élargi. À Paris, la Seine les accueillit avec sa nonchalance éternelle. Mais leur appartement, autrefois refuge solitaire, bourgeonnait désormais de photos, un selfie sur la plage, Henri et Elina riant aux caves de Cava, Léa dansant la sardana. Quelques semaines plus tard, une lettre arriva d'Espagne manuscrite. D'Henri, Raoul est mort. Paisiblement. Il m'a légué ses carnets. Lis-les avec Elina. Pour que l'histoire continue. Les pages jaunies, remplies de poèmes d'amour et de regrets, devinrent leur Bible intime. Lors d'une exposition d'Elina à la galerie, Henri et Marie vinrent fiers, gauches, mais présents. Léa envoya des échos, le bébé, une fille nommée Marina, pour la mère qui les avait unis. L'amour d'Océane et Elina, forgé dans le feu des rejets et des trahisons, fleurit en une romance mature, celle des femmes qui ont dansé avec les ombres et émergé lumineuses. Elles voyageaient souvent en Espagne, reliant Paris à la Costa Brava par des fils d'affection. Et un soir d'été, sous les lumières de la tour Eiffel, Elina mit un genou à terre. Épouse-moi, Océane. Pas pour la loi, mais pour l'âme. Les larmes, joyeuses cette fois, coulèrent, et leur « oui » fut un écho à la mer catalane. Ainsi, dans le tourbillon de la vie, la vérité libéra non pas sans douleur, mais avec une humanité profonde, rappelle que l'amour, comme la Méditerranée, est salé de larmes mais infini en ses profondeurs. La famille, imparfaite, devint un havre, les amantes, un phare. Et Océane, enfin, entendit non plus le silence du rejet, mais la symphonie des cœurs réconciliés.